Essaie pas de far un gròs bocan. Alors, iu l'ai un gròs bocan, iu lo vau legir un gròs bocan. Alors, après, si vòs l'escriure un pauc mai pròche de ce que l'autor a fach, lo pòs, mai bon, si volèm gardar, coma dire, la grafia ben classica, chau un pauc chanjar quauques mots. Vaquí. Alors, la grafia, lo legisso en grafia de l'autor, es a dire puslèu en champsaurin. Vaquí. Après, la segonda lectura serà la lectura en grafia classica, donc, qu'es un pauc mai un biais d'una lenga aupenca general, si vòs. Vaquí. La Lisa cessa de far un gròs bocan, ce que n'ajua pas tròp a bien far durmir Jan. Cependant, duerme un pauc, mès, elàs, bien pegaire, d'alhèrs a tant de lanha e de chagrin, pechaire. Descend de la granja e retorna a maison a fin de far entendre a sa femna rason. Totjorn fonha. Ben fas, li di, totjorn las tronha? Escai, responde, tòrt, si sies pas un ibronha, ses bien bèstia, dau mensh, pus bèstia que Bruscò, que portant vuerà tant. Bruscò? Qu'es donc aquò? Vòro dire Bruscon, sabes pus son istòria? Ben, que te la rebèti un moment en memòria. De veu parla lo bas ensi que l'aut Champsaur, e celèbre pertot dins la comba dau Drau. L'orgulhosa valèia a ben bon drech es fièra d'aver donat lo jorn au duc de Lesdiguièra, mès o es pas mensh d'aver enfantat Jan Bruscon, que li dona pereu fòrça glòria e renom, e mème a la velhaa, dins mensh e mensh estable, se parla de Bruscon mai que dau conestable. De bestisas sus eu ne'n conton mai de 100. Alors, en grafia classica, va ressemblar fòrça. La Lisa cessa pas de far un gròs bocan, ce que n'ajua pas tròp a ben far durmir Jan. Dins aquò, duerme un pauc, mai, ailàs, ben pas gaire. D'alhors, a tant de lanha e de chagrin, pechaire. Descende de la granja e retorna a maison, a fin de far entendre a sa femna rason. Totjorn fonha. Ben, fas, li dis, totjorn, ben fas, ah ouais, es aquò. Ben fas, li dis, totjorn la tronha. Eh bien, tu fais, lui dit-il, toujours la trogne. Escai, responde, tòrt, si sies pas un ibronha, sies bien bèstia, dau mensh, pus bèstia que Bruscò, que totun boirà tant. Bruscò? Qu'es donc aquò? Vòlo dire Bruscon, sabes pus son istòria? Ben, te la rebèti un moment en memòria. De veu parla lo bas ansin que l'aut Champsaur, e celèbre pertot dins la comba dau Drau. L'orgulhosa valèia a ben bon drech es fièra d'aver donat lo jorn au duc de Lesdiguièra, mas o es pas mensh d'aver enfantat Jan Bruscon, que li dona pereu fòrça glòria e renom. E mème a la velhaa, dins mensh e mensh estables, se parla de Bruscon mai que dau conestable. De bestisas sus eu ne'n conton mai de 100. Anem començar. Si quauqu'un a besonh de s'arrestar un pauc mai que ce que fau, chau lo dire, simplament. La Lisa cessa pas. La Lisa cessa pas de far un gròs bocan. De far un gròs bocan. La Lisa cessa pas de far un gròs bocan. Vergueta. Ce que n'ajua pas tròp, ce que n'ajua pas tròp a ben far durmir Jan. a ben far duermir Jan. Ce que n'ajua pas tròp a ben far duermir Jan. Ponch. A la linha. Dins aquò, duerme un pauc. Dins aquò, duerme un pauc. Vergueta, mas, vergueta, ailàs, ponch d'exclamacion, mas, vergueta, ailàs, ailàs, ponch d'exclamacion. Dins aquò, duerme un pauc, mas, ailàs. Sus la mema rega, totjorn a la seguia. Ben pas gaire, ben pas gaire, a la linha. D'alhors, a tant de lanha, ben pas gaire, d'alhors, a tant de lanha, e de chagrin, a tant de lanha e de chagrin, vergueta, pechaire, ponch d'exclamacion, ponch de suspension, i a los dos. D'abòrd un ponch d'exclamacion e après los de suspensions. Dins aquò duerme un pauc, mas ailàs, ben pas gaire, d'alhors a tant de lanha e de chagrin, pechaire. Donc, ne'n siam a quatre vèrs. Passem au cinquen, donc, anatz a la linha. Descende de la granja, descende de la granja e retorna a maison. E retorna a maison. Vergueta. Descende de la granja e retorna a maison. A la linha. A fin de far entendre, a fin de far entendre a sa femna rason. A sa femna rason. Ponch. A fin de far entendre a sa femna rason. E tota la frasa, donc les deux vers que je viens de faire. Descende de la granja e retorna a maison, a fin de far entendre a sa femna rason. Ponch a la linha. Totjorn fonha. Totjorn fonha. Ponch. E un tirat es aqueu dau bas, es a dire aqueu dau vuech, pas dau sièis, es pas un trait d'union, es un tiret per far començar lo dialògue. Après lo tirat, metètz, dubrissètz les guilhemets e comencem. Ben, ponch d'exclamacion. Ben, ponch d'exclamacion. Fas, vergueta, li ditz, vergueta, totjorn la tronha, ponch d'interrogacion. Ben, ponch d'exclamacion, fas, vergueta, li ditz, vergueta, totjorn la tronha. Alòrs, sens las pontuacions, ben, fas, li ditz, totjorn la tronha. A la linha. Encara un tiret perque la femna vai respondre a son òme. Donc, vaquí ce que li ditz. Es qu'ai, responde, tòrt? Es qu'ai, vergueta, responde, vergueta, tòrt? Ponch d'interrogacion. Es una question, eh? Est-ce que j'ai tort? Es qu'ai, responde, tòrt? Ponch d'interrogacion. Sus la mema linha, se contunha amé: se siás pas un ibronha, se siás pas un ibronha, excusatz-me, se siás pas un ibronha, vergueta, a la linha. Siás ben bèstia dau mens. Siás ben bèstia dau mens. Verguet, plus bèstia que brusco. Plus bèstia que brusco, perdon. Brusco, l'escrivètz sens N per lo moment, eh? Brusco. Perque a mau prononciat, donc, en fach, lo nom de l'òme es Bruscon e vai corrigir just après, eh? Per lo moment, l'apèl a designat Brusco. Alors, je relis ce vers-là. Siás ben bèstia dau mens, plus bèstia que brusco, vergueta, à la ligne, que totun vos èra tant, qui pourtant l'était tant, hein, si bête, que totun vos èra tant. Ponch. Plus bèstia que brusco, que totun vos èra tant. Ponch. Totjorn sus la mema linha, encara un tiret, perque es l'òme que reparla, que torna parlar. Brusco? Ponch d'interrogacion. Qu'es donc aquò? Ponch d'interrogacion. I a dos, eh? Brusco? Ponch d'interrogacion. Qu'es donc aquò? Ponch d'interrogacion. À la ligne. Tiret, es la femna que va respondre. Vòlo dire bruscon. Vòlo dire bruscon. Ponch. Sabes plus son istòria? Ponch d'interrogacion. Sabes plus son istòria? Ponch d'interrogacion. Vòlo dire bruscon, sabes plus son istòria? À la ligne. Ben, ponch d'exclamacion, aqueste còp. Ben, ponch d'exclamacion. Que te la rebèti un moment en memòria. Que te la rebèti, que te la rebèti un moment en memòria. O en memòri. Que te la rebèti un moment en memòri. Ponch. À la ligne. De veu parla lo bas ansin que l'aut chançaor. De veu parla lo bas. De veu parla lo bas ansin que l'aut chançaor. Ansin que l'aut chançaor. Ponch verguet. Ponch verguet. E à la ligne. E celèbre pertot. E celèbre pertot dins la comba dau Drau. Dins la comba dau Drau. E celèbre pertot dins la comba dau Drau. Ponch. Sarratz les guilhemets. Sarratz los guilhemets e passatz a la linha. L'orgulhosa valèi a ben bon drech es fièra. L'orgulhosa valèia a ben bon drech, a ben bon drech es fièra. L'orgulhosa valèi a ben bon drech es fièra. Que ditz Patrick? Salopariá de Lesdiguières. Oui, oui. Qu'a destruch la Provença. Non, là, il parle de Bruscou. Et après, il va le comparer effectivement à Lesdiguières. Mais pour le moment, c'est Bruscou dont elle parle, la femme. Et elle dit, tu es bien bête, au moins plus bête que Bruscon, qui pourtant y était tant. Bruscon, qui c'est donc celui-là ? Je veux dire Bruscon. Tu ne sais plus son histoire ? Eh bien, que je te la remette un moment en mémoire. En mémoire. Que te la rebèti un moment en memòria. De veu parla lo bas, ansin que l'aut Champsaur. Donc, on parle de lui dans le Bas et le Haut Champsaur. C'est bien de Bruscou boscon dont elle parle ici. Et après, elle va faire la comparaison. Donc, on en était à ce point-virgule, je crois, e celèbre pertot dins la coma dau Drau. Je l'avais dit ça ou pas ? Oui, oui, oui. Ouais, l'orgulhosa valèia, bon drech es fièra. Oui. Oui. Ah, vaquí. Alors, voilà, c'est là qu'il va en parler. L'orgulhosa valèia a ben bon drech es fièra, à la ligne, d'aver donat lo jorn au duc de Lesdiguièra. D'aver donat lo jorn au duc de Lesdiguièra. Vergueta. À la ligne. D'aver donat lo jorn au duc de Lesdiguièra, mès o es pas mens, mès o es pas mens, mais il ne l'est pas moins, d'aver enfantat Jan Bruscon. Mès o es pas mens d'aver enfantat Jan Bruscon. Vergueta. À la ligne, que li dona per ieu fòrça glòria e renom. Que li dona per ieu fòrça glòria e renom. Ponch. Alors, je relis les quatre derniers vers parce que ça fait, c'est une seule phrase. L'orgulhosa valèia a ben bon drech es fièra d'aver donat lo jorn au duc de Lesdiguièra, mès o es pas mens d'aver enfantat Jan Bruscon que li dona per ieu fòrça glòria e renom. À la ligne. E mème, vergueta, a la velhaa, vergueta. E mème, vergueta, a la velhaa, vergueta, dins mens e mens estables, dins mens e mens estables, passatz a la linha, e mème a la velhaa dins mens e mens estables, a la linha, se parla de Bruscon, se parla de Bruscon mai que dau conestable. Se parla de Bruscon mai que dau conestable. Ponch. E lo dernier vèrs d'aqueu jorn, après se contunha, n'i a quasi 4000 dins lo tèxte complet, donc anem s'arrestar, n'avèm fach 12, 13, sabo plus. Bon, ai pas comptat. Alors, lo darrier vèrs. De bestisas sus eu ne'n conton mai de 100. De bestisas sus eu. De bestisas sus eu ne'n conton mai de 100. Ne'n conton mai de 100. Ponch. Bestises sur lui, on en raconte plus de 100. De bestisas sus eu ne'n contan mai de 100. Torno legir e après, chascun que voudrè porrè legir lo tèxte per eu. La Lisa cessa pas de far un gròs bocan, ce que n'ajuda pas tròp a ben far duermir Jan. Dins aquò, duerm un pauc, mas, ailàs, ben pas gaire, d'alhors a tant de lagn e de chagrin, pechaire. Descende de la granja e retorna a maison a fin de far entendre a sa fena rason. Totjorn fonha. Ben, fas, li ditz, totjorn la tronha? Es qu'ai, responde, tòrt? Si sies pas un ibronha, sies ben bèstia, dau mens, plus bèstia que Brusco, que totun vorrà tant. Brusco? Qu'es donc aquò? A, vòlo dire Bruscon, sabes pus son istòri? Ben, que te la rebèti un moment en memòri. De veu parla lo bas, ainsi que l'aut Chançaur, e celèbre pertot dins la comba dau Drau. L'orgulhosa valèi a ben bon drech es fièra d'aver donat lo jorn au duc de Lesdiguièra, mès o es pas mens d'aver enfantat Jan Bruscon, que li dona pereu fòrça glòria e renom. E, mème a la velhaa, dins ments estables, se parla de Bruscon mai que du conestable. De bestisas sus eu ne'n contan mai de 100,